Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 7, chang 1na pat chang 40 chan. Athupi: Kichen chungchanga thu akhoh ho. Chang 1. Imama thudola nahin sut u chu kahin donbutna hiche ahi: Pasal in numei tongkha hih hel le aphai. Chang 2. Ahivangin jonlouna dingin pasal in numei khat cheh jin nei hen. Chule numei jong khat cheh in pasal khat cheh jin nei hen. Chang 3. Ajipan ajinu chule ajinun ajipa chu achan ding dol chansah hen. Chang 4. Numei chun ama tahsa chunga imacha thu aneipoi, pasal in bou aneije. Chutobang ma chun pasal jong ama tahsa chunga thu aneipoi, anumei jin bou aneije. Chang 5. Taona a nakipeh theina dinguva chomcha khat kikhena chule kivop khom loi kit dinga nakiphasah gel uva ahi tailouvin kikhen kah hih un. Achuti loule kitimlel jeh in Satan in lhemlha geh un nate. Chang 6. Ahivangin hiche hi thupeh bangtah a kasei ahipoi, kaphasah thua kasei joh ahibouve. Chang 7. Mi jouse keima tobang cheh hile kati. Ahivangin mi khat achom, khat achom. Hitobanga chu min Pathen a kona phattheina chomcheh anei ahi. Chang 8. Ji neilouva um ho ding le meithai ho dinga hiche hi kahin sei ahi. Amaho chu keima bang hin um leu phante. Chang 9. Amavang akitim jou loule ji nei hen, hu a jon sangin ji nei aphajoi. Chang 10. Ji neisa ho vang hiche thu hi kapeh ahi. Keima kahipon, Pakaiyin apeh ahi. Numeijin ajipa da hih hen. Chang 11. Ada tah jongle ji neilouvin um hen. Ahiloule ajipa toh kihoucham kit jeng hen. Chule pasal in jong ajinu da hih hen. Chang 12. Chule adang ho thuding dol vang chu Pakai hilouvin keima ti ahi. Sopi khat touvin Christa tahsan lou ji aneija, a inneipu chutoh umkhom anop le, ama chu a inneipun da hih hen. Chang 13. Chule numei khat touvin pasal atahsan lou anei le, ama toh chenkhom ding anop le, ama chun a inneipu chu da hih hen. Chang 14. Ijeh inem itile chuche tahsan lou pasal chu ajinu jal a chu kisuthenga ahitai. Chule numei atahsan lou jong chu sopipa jal a chu kisuthenga ahi. Chuti lou hile nachateu jong aboh ding ahiuve. Tun amaho atheng uve. Chang 15. Hijongle atahsan lou chun adalhah tah a ahile, ache le che tante. Chuti dol thu a chun sopite, sopinute, koima akikan a um tapoi. Ahivangin lungmonga um dinga Pathen in eikou u ahi. Chang 16. Hijeh chun vo numei, nangman na inneipu huhhinga na umsah jou ding hinam, na umsah jou lou ding ham? Hiche thudol a chu ipi nahet nem? Chule vo pasal, nangman jong na inneipi huhhinga na umsah jou ding hinam, na umsah jou lou ding ham? Hiche thudol a chu ipi nahet nem? Athupi: Pakaiyin apeh chan ding hinkho. Chang 17. Pakaiyin achan ding apeh bep bep le Pathen in akouva aum bang bang bep cheh in mi chon cheh hen. Houbung jouse hitichun chonna kaseme. Chang 18. Cheptansa kikou um am? Cheptan chun chuti um hen. Cheptan louva kikou um am? Cheptan louvin chuti um hen. Chang 19. Cheptan le cheptan lou ima ahipoi. Pathen thupeh nit bou hi athupi pen ahi. Chang 20. Akikouva aum bang bang cheh in um cheh hen. Chang 21. Soh nahi puma kikou nahim? Ima ngaito hih in, amavang na-ondoh thei vangle hichu mangcha jon. Chang 22. Soh hi puma Pakaiya kikou chu Pakai lhatdoh vanga onga ahi. Chutobang chun a-ong thola kikou chu Christa soh ahi. Chang 23. Nangho aman kipeh a kichoh a nahitauve. Miho soh hi hih un. Chang 24. Sopite, nakikouva naum bang cheh un Pathen anga um cheh un. Athupi, ji neilou le meithai ho. Chang 25. Nungah ho thudol vang keiman Pakai thupeh mong kaneipoi. Hijongle tahsan tah a um dingin Pakaiya kona lungsetna mu kahin. Hijeh chun kangaito dan jeh kasei ahi. Chang 26. Chuti chu ahin tulaiya hesohna jeh hin hiche hi phante tin kagingchai. Mi aum ngaiyin um cheh hen. Chang 27. Numei toh kisom lhop nahim? Ondoh ding ngaito hih in. Numeiya kona ongdoh nahim? Jinei lunggul hih in. Chang 28. Ahivangin jinei jongle chun achonse a nahipoi. Nungah jong chun jinei jongle chun achonse a ahipoi. Amavang chutobang miho chu tahsa lama hesoh genthei ding ahiuve. Kalung naseuvin nahesoh louna dingu kati. Chang 29. Ahivangin asopite, hiche phat chu kisuchom a ahitai. Tua kalin jineiya chu jineilou bangin. Chang 30. Akapte akaplou bangin, akipahte akipahlou bangin, thilchoh a aneilou bangin um uhen. Chang 31. Chule leiset chonna mangan avale manglouvin um uhen. Avala manglouvin um uhen. Ijeh inem itile hiche leiset umchan dan hi achemang jinge. Chang 32. Ahin ima gellou helin umleu chun kalung ahi. Jineilou chun Pakai jeng bou agelin, itile Pakai chu kalunglhai dem ti jeng bou agele. Chang 33. Jineiya vang chun hiche leiset thu itile ka inneipi kalunglhai thei dem ti jeng bou agel jing ahi. Chang 34. Akikhenna aume. Chutima chun numei jineilou le nungah jong tahsa le lhagao agoma thengsela aum theina dingin Pakai lam jeng bou agel jin ahi. Jinei jonu vang chun leiset thu lam itile ka inneipu kalunglhaisah thei dem ti jeng bou agel jin ahi. Chang 35. Hichu nangho thangkola khina dinga kasei hilouvin, naphatchomna dinguva kasei joh ahi. Umchan phakeicha naum uva, baotamna beija Pakai kin nabol theina joh dinguva kasei ahi. Chang 36. Amavang chanu nungah neija auma, akul geija hoija ama chu kabolna aphatapoi ti agela, chule ajineilou akhohsah a ahile, alunggot got nin bol jeng hen. Hichea chun setna aumpoi, ji neisah hen. Chang 37. Amavang koi hile alunga dettah a lungpoh a, aman ama lung kikham theija jineisah akhohpoi, tia achanu nungah a hoi nompa chu thilpha bol hiding ahi. Chang 38. Hijeh chun achanu nungah jineisah jong chu apha bol ahi. Ahivangin jineisah lou joh chun apha jo cheh abol ahi. Chang 39. A inneipu ahin laichan sea a inneipi chu kihen jinga ahi. A inneipu athi teng vangle amanu a-onga ahitai. Pakai tahsan poupou koi hile anop nopnapa chutoh kicheng thei ahi. Chang 40. Amavang chusanga chu achuti um jeng theija ahile, keima ngaiton amanu chu mi nunnom joh ahi. kei jong Pathen Lhagao changin kakingaitoi. Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 7, chang 1 na pat chang 40 chan.